Aphrangsi kadokave kachinghon KAT News kelang rat atum aphan tame kardom nangpajir-iklang. Tangte pini abirta angton pen arju-ik tha. Dokmoka Forest Lodge along pini APHLC Howraghat LA atum pen pherangke amei kapedopon abirta pherangke Jirsong Terang pen birta nangpale. Howraghat LA ameiphu Suren Kramsa lapen Howraghat LA akongchunbang Robi Singh Ronghang atum pen pherangke amei kephang. Pherangke amei along Mon Ingtipi aphan police atum kenep kangnang chot ke chokche. Mon Ingtipi along kacherapdun atum aphan anta nep ingnang lap nangji pusi alanglitum pen pherangke amei along ningje. Nang arun to sai, sang gitu. Mon Ingtipi alam ta. Alangli bang sakuri si jore, mate, pada yang sai, itu anta itu aku sing sekali. Seto ka dua ateng ke, nelitum APHLC pen bang ke, itu sing si condemn lo. Si alangli sakuri kejor, na pen authority pen si alangli sakuri na kejor. Alangli si poisa en pen sakuri kepiji pulote Mon Ingtipi malo. Lason malo. Lasi ako alangli pen komane kangtui ning ajakong ketan abang buthulang pulote hala aphan sitame nelitum nang ke nang bang ke dikdavit sini. Te ilitum Karbi Anglong pen NC Hills abang ke lake Sixth Schedule arlo. Si laso Sixth Schedule arlo kekupchen an abang ke ilitum avoreng avarsai kedo-an, along kele, along kelang kedo-an, an ke ilitum la inglong aso aphan si bang nangpanong pivet. Laso inglong aso aphan nangpanong pivet ahormu si ako ilitum ke chijor thilang terson. Ilitum alongle phelang punoi, ilitum avoreng avarsai punoi, ilitum avipak bihar choklem avarsai punoi. La-an sitame ilitum aphan si bang ke pahok, pinchong pivet lo, ebor pivet lo. Sila bangso apor bang ke ilitum bang ke bang aphan si ako kachijor phelang pu bang ke lake ning kupi dalam. Ilitum kachijor kali, ilitum methang la inglong aso ilitum det aphan anta sakuri chetangte mati hodi. Ilitum avoreng avarsai ke ilitum chetangte. Si ako non kachijor phelang pu alam telang. Anke laso kachijor along pulo tangte lake tangka mama le tu latum si longchotji. Lake komat akhi kali lake Sixth Schedule akhi. Laso Sixth Schedule akhi ilitum aphan si ajoine si bang panong pisi ako ilitum aphan pharo chojor si poisa che-ensi bang aphan si kipi thuji pulo tangte lake, lake pi abang ta lake adai dolo, pen hala ke-en abang ta adai dolo. Jongsi tangka pensi ke-enji pulo tangte, la tangka pensi kipiji pulo tangte. Lasi la avoreng avarsai asonthot si longle phelang ta asonthot nang baji. Ilitum longle Sixth Schedule arlo kedo alongle si bang non tribal atum aphan asonsi kejorji pulote, lake kejor abang ta adai dolo, kenam abang ta adai dolo. Kejor abang le adai kedo pulo kali lo. Kenam abang ta adai dolo. Lasi ilitum non chethan chethan le rok pedi, alam abang ke lahai alam si kechethanji aphan si lang mati di. Lasi ilitum la non la sakuri kejor abang ke henopik lo, lasi prapjin pensi alangtum nep lap nai. Ke non laso a-problem abang ke lake Mon Ingtipi kosonsi lapu-an atangka sakuri amen pen, mate kopine gate amen pen, contract thikadar amen pen along along kejor ma, laso ajakong kelonglok ke lake Mon Ingtipi jongjong laso aning kehang ajakong kali lake arjak do ladak. Laso arjak do pulo tangte lake pudam dak si melo athe lake non apor ke kachepatu apor ave. Jongsi lam patu rong pulo tangte ilitum akhei mate ilitum alongri virkok lake non ta virkoklo. Lasi dak ke neli pudam dak mate nelitum APHLC pen kejongdunji ke lake Team Karbi Anglong atum la Mon Ingtipi along arjak. Laso apotsi pini alangli lapu-an a-courage mate ajakong kachelong. Lasi dak pini nelitum APHLC ahin pen kipudun kangtung abang ke pini Mon Ingtipi ke sakuri amen pen tangka kuti kuti ke-en laphan kenep lake kurvang thulo. Ako laso alogot la arjak kepidun an atum aphan tame nep lap nangji lapen ke hala sakuri amen pen kechonamdun atum aphan tame aron pen ingsai nangji. Athe pi pusi ingsai nangji pulo tangte ilitum Karbi Anglong arat mate ilitum akhei atum lapu-an akeduk, ilitum asomar aphan chongdat chutilo pensi ilitum osomar aphan lo paporhi. pathek pade BA, MA pass det aphi tame sakuri long amo hangjo. Laso hangjo angthek ke pini ilitum theklong tak. Athe edon don ahem bangphi bangpho ta bang elong ret keplang atum. Lalo pulo tangte merit basis pen kali. Pini heme jangle keduk kelak, chuti kechongdar a-osomar ke thek ho. Qualified mane merit basis pen interview le pi pass tum sitame sakuri longledet. Laso angthek ke pini ilitum theklong alo, athe dalal dokok ke. Pini chainong chelong kejor abepari atum asonsi kosonlo damdor kachikuri lasi sakuri kelong. Di, pulo tangte ilitum keduk det heme jangle mate chuti kechoda ariso ejang atum sakuri kelongdunji aphan akesung dokok. Laso apotsi pini kenamdun atum sitame lake illegal lo, athe asomar thekthepin sitame sakuri long nangji. Di, pulo tangte kosonlo. Laso ateng pulo tangte lake ilitum. Lakha 21 Borjan constituency keparlo Hidipi Langke-e Community Hall along pini adap porphai 10 apor malom rong throksi arong arat atum pen solar project aputhak pherangke amei kapedopon abirta pherangke Bisnu Lekthe pen birta nangpale. Men Tisso arong Land Protection Committee ameiphu Bikram Bey pen kachepahemphupon amei along chunbang Indrajit Kro ahin pen mei kepha lamthe klardak pen jaipon. Mei along SGB Ajoy Tisso lapen rong asar Babu Terang atum pen chetongdunsi solar project nangkebiji pu aputhak rong throksi arong alongle kaparlopondet along chetongdun thekthe pusi pherangke atum angno lamthe chepaklangdun. Adunthu rong throksi arong alongle kaparlopon kedo-an ta nangpachokpi nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum aphan kachiningri pado. To tangte pini nelitum ladak Men Tisso area along solar project keparlopon pu alam nelitum arjuding klui pen angkrak angkrak an khobor chelonglo, sitame ahokpet akhobor abangke, abirta abangke longpon la abangke kedamtang tarik 24 arni ilitum kachinghon-ai CEM Tuliram Ronghang, ilitum council along, nelitum SGB atum aphan an nanghangsi nangpinkhatlo. Halaso nangpinkhat abangke lason henlo je nanglitum la solar project keparlo SGB atum an methang methang arong along dam pen, rat det pen, mesen me-et pen keklem pon thekji aphan abangke nanglitum methang methang arong chethan chimum nai pu nangpinkhat ateng pen nelitum kedamtang apor ahut rong, neli rong, neli area keparlo, Men Tisso, Bonglong Terang, Lokpo Killing, Kani Hanse, Sam Teron, Langbrik Rongpi, Langroiso, kadokave arong asar pen danglok arat atum aphan CEM nangpinkhat ateng pen neli chingvai linlo. Laso kachingvai ahut abangke nelitum abang un-an mangek ingsamjin pen kepachunji aphansi klem pon nai pu chingvailo, voiphit sitame rat atum abang aning kehang abangke alanglitum phusar phisar pen kachirai alongle, labangso alongle abangke nelitum la Men Tisso area keparlo alongle an abangke council along kacharipon akehai Tuliram Ronghang pen danglok dak EM, MLA kadokave atum tame kanghon kangjinso pen nelitum Men Tisso ahavar alongle keparlopon anke kanghon kangjinso pen nangbipi kangvek nai pusi rat atum akaningje ateng. Lasi laso along press meet phan nai pu rat atum kaningje ateng pen nangli SGB hoi lapen nanglitum GB atum sitame laso along nangdodunvek nai pu kachiningri ateng pensi pini kadokave Karbi Anglong angkang arat aphan sitame lapen itum council along CEM, EM kadokave kethe keding aphan sitame hadak labangso press meet along pensi kachiningrilo, kadokave akethe keding aphan sitame. Lasi non ako nelitum la GB ahin pen sitame kaningje dolang, alanglitum aphanta ako kaningje aphansi porpiponlo. Lahoi pensi pini labangso press meet sitame odoponlo. Neli kepu lalo, hoklo, ilitum Karbi Anglong abangke pudam lote longle khali kedopik. Voiphit sitame ilitum Karbi Anglong Council atum pitong kamatha le labang CEM detlo. Kedamtang Jonto Rongpi ahut sitame nelitum lapu apar, border apar apar ke penang nangpasisak dolo. Rengmat aphan longle si-orlo. Nelitum la rat aphan penang nangpahori sai dolo. Penang rengmat aphan rat longle peklo cherailo. Nelitum tebok cherai longle ke penang dolo. Thik non son sitame nelitum la sapso-vet alongle, thenglang chu-en ver adim, pini han, pini thumhek, pini chut ver adim. Lasonsi non abangke consideration abangke nangkeponpipo pusi non abangke angkrak pen birta longdun si. Kopulo pudamji, thangchi ne masi itum ke manghu mangramlo lasi la. Open la SGB akhai ningje asong thaklo, CM. Alanglitum meeting phalo pusi pu. Sitame lasi chingvai no chingsai no pulo lasi non pini abang chingvai chingsailo lasi. Rat atum abangke phisar phusar akai pen choklem chodam, achik inghin do, ano along pirthe atik bagan do, ason ason bagan dopikpik. Halahai longle along pusi kipi thek koma pu alamlo lasi, kachingvai abangke kenangsot pu alamlo lasi. Jongsi ahokpet nelitum CM EM alam karjuji lapu ta kali, ma Karbi Anglong Council alam karjuji lapu ta kali, voiphit tame arju karjuji voiphit tame la nelitum ahavar abang arat atum abangke pithekthe pu abangsi ahokpet abang kachedon dolo lasi. Non mo apor dothulote ako lasi CM EM atum tame ako chingvai thu nangji pu abangsi neli abangke chiningrilo, laso aputhak anai lo neli lam abang. Tangte non malom, tangte non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Nanglitum electronic ahormu kenamji aphan tangka kadure do-ik ma? Jongsi do pulote Citel Electronic Bokolia along humri dam-iknon. Ladak nanglitum Bajaj Finance pen monthly EMI, zero down payment, 0% interest pen smart TV, inverter, washing machine, fridge pen chenglok hem along kenangsot ahormu ale cho-endun-iktha. Lasi paderdepin pen humri dam-iknon Citel Electronic Bokolia along. Ansose angton alam kachini thule thoji aphan la aber kipi a-number along humri dam-iknon. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihena mo phit puthot birta along vangthu-iklo. Dokmoka petrol pump pen kejor ajangthu along puthot lang kelongthu abirta pherangke pen birta nangpale. Dokmoka Kiching Rongpi arong asor Kangthim Rongpi Aru niphai 28 arni kangsam porphai 7 apor malom sai keklem pen hem kachedam ahut 500 ajangthu thaiponlo. Sitame alangli pini adap sai kebar thuji ahut bike kaheno dak ajok akaprek a-bike pen sanponsi mechanic along paklangdamlo. Bike ajangthu along lang kachingvui kung theklongsi petrol pump an palidam pen laso alam chethandamlo. Lapen jangthu anam sitame chehangthulo. Sitame pipedet pusi pherangke angno kephovek abangphu pen pachinipon. Arni kangsam jangthu thailo. Arni kangsam mane ajolo 7 baji apor. 500 jangthu thaiponlo. Anke jene tene hem lelo. Hem le pen anke agari abang jangthu kave ason mandetlo. Puthot adap cholailo. Agari damdedetlo. Damdedetlo anke la saran chehanglo. Anke pipon ko gari damdedet. Pusi pen sanpon nang pusi mechanic along anponlo. Mechanic along pon aphi ke tanki langlo, lang te langlo ke. Alang la pachang. 500 jangthu alongsi 2 liter ne alang kelaidetlo. Ke latum pilo nangpu ke non abi? Non latum nangpu ke. Itum chinine ya lo. Non mang latum chikrongkledetlo. BOC ke dak Dokmoka. BOC ke Dokmoka. Te nangtum pen pi pu mane labangso ajangthu anam aphan pi pu? Ajangthu anam mang chelong nangpo. Jadi ke ajangthu anam mang chelong nangpo. Choklo. Tangte pini abirta abang lapu-ansi kangton-iklo.